Assalamualaikum teman. Ketika ada hujan disertai dengan angin kencang ya, ini cara merawat sambungan bougainville ini karena masih rentan ya. Ini saya kasih penyangga bambu, juga pakai tali ya. Nih seperti ini. Ini tujuannya saya kasih penyangga juga tali supaya aman, nggak roboh. Kalau nggak pakai penyangga, contohnya seperti ini, akan mudah roboh kena angin. Ini seperti ini yang roboh dari sebelah sini ya. Sayang sekali, Masya Allah, padahal sambungan red mega ya, impor ya. Sambungan bougainville yang roboh tadi bunganya seperti ini ya. Aduh, Masya Allah, sayang sekali.